Ikamatha video ya siku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya Profesa Arthur Peter Mutharika. Muli ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Arthur Peter Mutharika, munthu amene tizingomutchula kuti APM, anabadwa mu chaka cha 1940 pa 18 July ndipo anabadwa m'banja la Mr. Raison ndi Ellen Tom Mutharika m'muzi wa Chisoka TH Maliro m'boma la Thyolo. Profesa Mutharika primary yake anaphunzira pa Mulanje Mission imene ili ku Mulanje komanso Mtambanyama Mission ku Thyolo, ndipo anasankhidwa kupita ku Dedza Secondary kumene anakapanganso maphunziro ake a secondary. Kumeneko anakumana ndi anthu ena amene tikuwadziwa bwino ngati Malemu Chakufa Chihana, Gudo Gondwe, Brown Mpinganjira komanso Robson Chirwa. Iyeyu kuchokera ali mwana, makolo ake ankamuphunzitsa kuti aziona zinthu mosiyana, azikhala wamasomphenya komanso olimbikira kuti azikhala osiyana ndi anthu onse. Atachoka pa Dedza Secondary School, anapitirira maphunziro ake ku sukulu ya ukachenjere mdziko la London. Uku ndi kuja kwa Angerezi, ndipo anakapanga kumeneko university ku University of London. Anatengako bachelor's degree mu chaka cha 1965, ndipo iyeyo anakatenganso degree inanso LLM degree ku Yale University. Mu chaka cha 1969 anatenga PhD ku Yale University komweko. Zosangalatsa ndi zakuti nthawi imene anatenga PhD anali ndi zaka 29 zakubadwa. Ndipo chinali chinthu cha mtengo wapatali mu nthawi imeneyo mnyamata kutenga PhD ndi kumatchedwa professor. APM adakhala ku Washington State University mdziko la America kumaphunzitsa monga lecturer wa law kwa zaka zokwana 30, ndipo mu nthawi imeneyo ndi imene anakhala full professor wa zamalamulo. Profesa Arthur Mutharika wagwiranso ntchito m'mayunivesity ambiri ngati part-time lecturer. Peter Mutharika ndi wampingo wa Presbyterian, ndipo mkazi wake oyamba amene anamwalira dzina lake ndi Christophine, iyeyo anali wampingo wa Catholic. Ndi mkazi wake ameneyo amene anaberekera nawo ana atatu, akazi awiri komanso mwamuna mmodzi, amene mayina awo ndi Moyenda Mutharika, Monique Mutharika komanso Mahopera Mutharika. Ana atatu onsewa ndi maloya mdziko la America, ndipo Moyenda Mutharika mu chaka cha 2023 mu September anayikidwa pa mndandanda wa the best 100 lawyers ku Americako. Mkazi oyambayo atamwalira panadusa zaka zochuluka ndithu, kenaka anazakwatirana ndi Gertrude Hendrina Mutharika. Anapuma ntchito yake ngati mphunzitsi kapena kuti lecturer ku Washington University School of Law pa 1 July mu chaka cha 2011. Ndipo zitatero izi anabwera kuno kumodzi ndi kuyamba kumuthandizira mkulu wake kuyendesa boma amene tonse tikumudziwa bwino Bingu wa Mutharika. Profesa Arthur Peter Mutharika anagwirapo ntchito mu ma university osiyanasiyana, ndipo ena mwa iwo ma university ake amene wagwirako ntchito ndi monga University of Dar es Salaam ku Tanzania, Haile Selassie University ku Ethiopia, komanso ku America kuja wagwirapo ntchito pa Rutgers University. Wagwiraponso ntchito pa United Nations Institute for Training and Research Program for Foreign Services Officer from Africa and Asia Arts. Wagwiraponso ntchito pa Makerere University kumeneko ku Uganda, Washington University ku USA komanso Royal Institute of International Affairs ku United Kingdom. Profesa Arthur Peter Mutharika mu chaka cha 2014 anapikisana nawo pa zisankho za usogoleri pambuyo pakumwalira kwa mkulu wake Bingu amene anamwalira mu ofesi mu chaka cha 2012.
APM anatenga mpando wa president pambuyo pakugonjetsa Joyce Banda komanso Lazarus Chakwera mu nthawi imeneyo, ndipo zisankho zitachitika anapambana ndipo anakhala mtsogoleri wa dziko la Malawi kuchokera 2014 kufika 2019. Muzisankho za 2019 zitachitika zinachitidwa disqualify zimene zinapangisa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika anasogolera dziko la Malawi kuchokera mu 2014 kufika mu chaka cha 2020 pamene Tonse Alliance inatenga boma. Mutharika akuyembekezereka kupikisana nawonso pa zisankho zimene zikubwera mchaka chino cha 2025. Iyeyo akhala akuyimirira chipani chake chomwechi, chipani cha DPP. Iyi ndi mbiri chabe imene kwambiri timaona za moyo wakale wa Profesa Arthur Peter wa Mutharika. Sitinalowe kwambiri ku moyo wake wa ndale chifukwa chakuti video imeneyo ikupezani mu sabata ya mawa. Dzina langa ndine Sam Mavita, koma tisanamalize video ya msiku alero tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko is valakacha.com.